¿Qué tal? Muy buenas tardes, amigos de YouTube. El día de hoy vamos a fabricar una sombrerera para unas bocinas 6x9 que irán montadas en un Tsuru generación 3. Esta sombrerera contendrá MDF, vinil o vinipiel, acrílico e iluminación LED. Así que sin más, comenzamos. Continuamos con el proyecto, amigos, y como ven aquí ya tenemos las dos piezas listas. Esta es la principal donde van a ir montadas las bocinas y donde tenemos espacio para nuestro stop. Pero esta es con la que vamos a hacer el borde. Lo que es importante es que sea exactamente igual para que todo el borde que recortemos concuerde con este. Ahora, ¿qué es lo que vamos a hacer? Vamos a poner una pieza encima de la otra y vamos a atornillarlas y pasarlas por el router para que queden exactamente igual de las orillas, y ya vamos a empezar a diseñar el borde, que es el que vamos a recortar manualmente.